satua makhöra talifusö Daumi. Na no mangandrö ira mege. Ba tetula ba kau khöda ba satua. Ala manö no dega, tau dugo ba satua de ba no ada ne. Yadu. Waduh. Atena, mungkin dia ama kisia. Ngoto nai tetelah. Mano to nai. Iwawai ra satua da makhöra talifusö da. Baik, bidang ke Bang Dongwa. Coba ya ada pun kira. Tenga ba satua da muri mana. Muji mana. Tamane salawa da mauri ba Domin. Mane tenga si fahuwu ba lagu-lagu didani, tapi matarolo dina bulu. Tamane ya beni wawa atau satua di musa. Satu mufali muriga tu, bisa bunda dan Lowalangi. Ba abi na mufanu. Lamane si towo do, ofe kami si towo ate lamane. Faondra ira nia zatua zowatö, zatua dome, ba gadalai tua wangandrö lamane yaduhu. Hadia, pada utusi mane fotonia. Lamane mena mege milö nono bawi. Iya. Ba do fasarali. Ba mi'ohe minu ba. Ke niha e khöma. Fao ita de fefu khöda ba. Andrö börö da'ö, na no tömbö so. Na no andrö so, ana tahöna ba gego. Biar ke tohu di mana? Lö fatiba ba da'ö maksud. Oh, ba, kedua ba. Ya, iya, di mana? Akawa, oke, ta dulu. Baru. Nah, kena, kena pada sakit. Dia bercaloan. Dia bercaloan. Daripada sakit dia. Banu di toho na ban badan atau Tekan ada sedikit. Lau. Lah. Lah. Ya'ahowu fefu banuada, saat ini sedang dua acara olohe bawi böwö ba walu-walu talifusöda Kalena yawa ba böwö. Terima kasih hari Selasa. Tefalua wa afototo satua, ya'ia Mama Manola Halewe. Olohe bawi böwö, ama famörögö, ya. Ya. Ba tefalua sa'ae walöwö ba luo hari Kamis, dozi 1 ba waluo. Ira tome sedang be'e, no mi laksanakan. Wöfö wangandröra. Dunia, bentuknya gitu. Iya. Artinya mau kamu. Tiga dunia loh. Ya, Maino. Ya, Maino. Bapak Ibu dan Bapak, no, Bapak Ibu, media po. No tatu. Ba ukur me bongi lu, kalau sana sini. Kalau halu. Mana malah itu banget. Pamutu. Atau di Fau'u sebelum ada itu. Ngomong kaki, ngomong kaki sini, ngomong kaki sini. Ini kan. Ini kan. Iya, ya, sana malu, kada satu video, kan lain dari banua. Fokus, Pak Kades, masalah sus lewat. Iya, so lampiran terus. Apa sih, Pak Kades, dulu, apa sih? Silap, silap, main. Sabar dia malam ini. Ai, ai, dia rela, ai. Ya. Begitu. Mesti pada saya pada ukur. Ukur. Bagi gium. Jalan aku dulu, dulu. Ke mana? Ya, nggak pakai. Nah. Itu masalah. Lho, saya. Masuk rayo. Dia lebih banyak dulu, banyak. Lebih masalah.